Mae hynny'n amhosib i ateb. Pobl sy'n ei sioe, cyfle i gymdeithasu am 4 diwrnod. Mae yna gymaint o bethau, mae yna amrywiaeth, mae yna gystadlaethau o... Dwi'n meddwl mae cymdeithasu di peth gorau. Gorau bod sausage a mash yn eddi-ffael bob dydd. Dal i fyny efo hen ffrindiau, a hefyd medru gwneud lot o rei newydd. Does e'n lle gwell na roi Welsh i wneud hynny. Bob peth, ffantastig. Am ddeud, y Members Pavilion yn y gwylod, yn ewedig pan mae Beryl Vaughan yn eich gwadd chi yno. Y Pafiliwn Montgomery, bwyty Bethan, lasagna, mwah. A mae cinio fo Beryl yn sioe a ben ei hun. Heblaw am pasta bob ffordd bosib yn y garafan ac ambell i barbecue. Swn i ddeud mae rhwng Pafiliwn y Charles a'r Welsh Blacks. Pafiliwn yr aelodau yn ochr yr brif gylch. A mae'n siŵr bod y Charles yn mynd â hi, da ni'n mynd yn amginio dy Sul. A pan oedden nhw'n ail-godi'r Pafiliwn, oedd na bridwyr yn cael cyfle i noddi bricsan. A mae bach o hwyl, trio ffidio enw 9 a taid pennant ar y fricsan, a mae honno digwydd bod uwchben y bar, so diolch gymaint o broblem y hynna. Gran Pred a'r sioe ar fi nos. Heblaw am y Dancing Diggers blynyddoedd maith yn ôl, a'r arlwy anhygol mae'r sioe'n oed arnold bob blwyddyn, heb os pnawn dy merchar, stolwyni'r copiau Cymreig. Dwi'n meddwl bod y Gran Pred sydd ar y dy Mercher a dyddiau mae'n dangos ffarmio ar ei ore, yr holl werthau, ceffylau, defed sydd wedi dod i'r sioe. Yr garafan bach coffi wrth y bandstand a wedi cael eistedd dan y coed. Gorau bod FUW, gan bod fi yn gweithio nhw, well fi ddeud hynny yndi. Unrhyw un sy'n nabod fi, dwi ddim yn mynd i sioe efo te. Dwi am ddeud, yr stand y South Devon, gwartheg South Devon, maen nhw'n edrych ar ôl i mi gael rhywbeth, no, gael baned yno, gael laso win yno, gael rhywbeth dwi eisiau. Stockmans ydy'r lle efo'r peint gorau ar hyn o bryd. Sa'n peint gorau fel ta yna, blw mae yna, dwi'n gweld na lle mae'r ffrindiau a'r gwmniaeth ydy lle mae'r peint gorau. Stockmans. Ond dwi'n meddwl mae'r Charles di'r lle i gael peint gorau, cos diolch moch pryd da chi'n mynd yno, da chi'n siŵr o gwarfod o rwy'n da chi'n nabod, a sag ydi'n prynu peint, ydych chi'n prynu peint da iawn o'ch hun. Da ni'n mwynhau'r cneifio. Grŵp o 5 yma nhw'n alw. Mae yna gystadlaethau defaid, interbreed a'r gwarthag, y grwpiau. A mae hon y sioe orau o werthau gwelwch chi yn rhan sioe yn Nille. Ond yn bersonol, pan maen nhw'n gwneud yr short, cwpan short Wysog Cymru yn y brif gylch, pan mae pencampwyr, gwrw a benyw copiau Cymreig yn mynd ben yn ben, mae hwnna'n special bob blwyddyn. 2010 pan oedd Shearing World Champs drwy'r byd i gyd yno ac o honno yn sioe a hanner. Mae yna sawl uchafbwynt di bod blaw fel breidiwr. Dwi'n licio meddwl na'r sioe nesaf fydd y sioe o'r hyd. Y sioe gyntaf na de. Y sioe gyntaf ti'n cymryd allan yn bilf. Sefyll yn Q members, definitely y sioe ora. Ia, Royal Welsh ydy y sioe orau yn y byd.